Maneho di nos beachnan ta keda halto riba e lista di proyectonan cu Ministerio di Turismo ta ehecutando den cuadro di hisa calidad di e producto turistico Aruba. Mientras e trabounan ta den ehecucion, ta premira cu den e siguiente simannan lo por cuminsa mira resultado na nos beachnan. E proyekto a inisiá algun luna pasá kaba i ta enserá vários fase den kual ta solushoná basta problema na nos bichnan den forma simultáneo. Gobièrnu a invertí dies miyon florin kaba pa embeyesé nos bichnan. Kuminsando for di un baby beach ku a konosé ful un renovashon ku a tuma lugá, ampliashon ku a tuma lugá enanan. Nos tin e aspekto kaminda ku na e momentonan aki ta terminando e trabou ku ta banda di Surfside, nèt pabou di e hèki di aeropuerto di Aruba. Nos tin e parti di Arashi kaminda ku tambe a perkurá pa mehorá henter e beach enanan, komo tambe e kioskonan ku ta wòrdu trahá diferente kaminda. Netamente pa aliviá e situashon pa loke ta trata e pasaheronan krusero, pero tambe pa nos lokalnan ora nan bai hasi uso di beachnan ku nan por hasi mas uso di diferente beachnan riba nos isla. E intenshon ta pa solushoná e retonan lihé i pa garantisá ku nos beachnan lo ta bunita, usabel i atraktivo atrobe. Ta tres fase, nos a perkurá pa e beach policy ku ta reglamentá tur e aktividatnan riba beach. A perkurá naturalmente pa krea mas fasilidatnan i mehorá e kalidat di e beachnan, dus e santo blanko i zòrg pa tin e infrastruktura manera mi a bisa di diferente kioskonan ku por brinda e servisio di un tualèt, di un F&B den esnan ku ta hasi uso di e serkania. Pero tambe nos tin un di tres proyekto ku ta andando awor aki nan ku ta den e awa mes. Perkurá naturalmente pa e beachnan aki ku pa hopi aña a wòrdu hopi usá dor di e mesun turismo, kuminda, tur e tipo di konan ku tin rònt di nos beachnan ku hopi di e beachnan aki a bira praktikamente lodo ku tin un holó ku ora bo para den dje bo pia ta sak pa mas o ménos un diesinku, binti sèntimeter den e santo pa motibu di e kontaminá ku e ta. I nos a kuminsá un proyekto awor aki piloto na Surfside, kaminda ku ta hasiendo ful e parti aki limpi. E realidat ta ku turismo ta nos pilar number uno di nos ekonomia i ta intenshon pa sigui konserv'é pa e sigui di ta asina pa hopi aña mas. E meta principal ta nos sa cu nos ta bay biba pa hopi aña mas di turismo. Aruba e ta nos fuente principal di entrada y esey no ta bay cambia pa hopi aña mas nos dilanti. Kende nos mester percura pa e calidad di e beachnan aki ta na e nivel tambe di e calidad di turistanan cu nos ke trece nos isla. E mas di un miyon turista cu ta yega Aruba anualmente ta bin pa e cordialidad di nos hendenan, pero specialmente pa nos beachnan. P'esey nos mester cuida nan.